Sann við dropp þarna í fyrsta. Það bara stökk yfir þetta. Svo það upp á hrygginn og þegar hann kominn yfir hrygginn þá það dropp hægri megin. Vel gert. Þetta skyngsluð beygja hérna, en hann Gefur hún gott klapp. Við höldum áfram, ótreið. Wow. Aron Ingi Svansson á Zombie. Hann búin að næla sér í tvær stikur. Flottur, 350 stig. Það var aðeins brasi á honum í gær, hann braut hansi ytra hægra meina framan hjá sér. Hann er kippt í lag. Hann er refsist í að lausa ennþá. Spurning hvað gerist hér, þetta verður erfitt. Hann tekur stíkuna, frekar hann að bakka. Vel gert, komin upp, 350 stig, styrtaraðilum og þannig viljum við að þessi bíla séu. Til þess að halda sportinu gangandi að þá þurfum við að strákarnir að fá góða styrtaraðila. Hall að keyra gríðarlega vel, refsi stíga laus, Stendorfinn. Og hann tekur sennilega Það þurfa að hafa hans í stóra Kaffrónes. Já. Spurning hvað hann gerir, hvað hann ætti sér að fara upp. Sjáum þú, Elmar! Ég við honum gott klapp. Hann hefur verið að gera mjög góða hluti í kjórfari á Íslandi. Hvernig hann er að virka. Virðist vera að virka mjög mjög hauki bíli núna. Refsist þig og hóðum spöngum. Sjáið þig strax. Haukur Viðar Einarsson á fasinu. Og ætti nú að vera orðið tölver Petri Ökumaður en hann er. Hann er búinn að tapa, já. Það rýkur úr bílnum og hann er búinn að missa power í framhjólum. Lítið undanfarinn sólarhringinn. Það er búið að smíða allt nýtt undir bílina framan. Hann er að keyra þetta gríðarlega vel. Bíllinn er kallaður Sleggjan. Flottur. Mjög flottur, gefið honum gott klapp. Við erum búin að gera þetta að ferðaþjónustu sporti, þeir fara með ferðamenn. Þeir borði í tók, vó, bakka, Þeir eru ekki mikið í því að velta með ferðamenn. Sjáum hvað Stefán gerir. Þetta fagmennska. Hann gerir þetta vel. Þeir ákveða flestir að taka svona sóð. Haukur er með að reyndi mikið.
næra að bjarga sér. Hann var kominn ansi vel yfir dekkið. Bjarni að kerfa í rauninni. Og sé nú út eftir göttubílar. Þannig að það var enginn annars sem bráði sig í þann flokk að það Það ætla Bjarki að gera. Þeir koma fjórir hondumótar í þessu sem hann með í rauninni í farþegasætinu. Skemmtileg hljóð í hann þegar hann kemur inn. Engin afskaplega er þetta vel tekið. Kemur úr Mosó og bíllinn heitir Guttinn Ríkborg. Flottur hann af vegna þess að byggt sér nýja bíla á einasta ári. Og upp er hann, gefa hann gott klapp. Þetta hér á Ljóninu, þetta er nýr bíl, ákveðlega nýr smíðaður.
ágætt með. Svona öflug beygja hérna upp á eitthvað að stríðanum bílinn. Og rosalega læstur að geta verið smegt. Bara refsist í að laus enn sem komið er. Þið voru alveg ansi erfið hlið þarna áður að þá svo að standa flatan fyrir endanir. Svanur kann svo sannarlega að skemmta áhorfendum á meðan hann að keppa til Íslandsmeistara í torfæru. Þetta er nefnilega það sem að þarf að haldast í hendur, sko. Þetta gerir torfæruna svona skemmtilega. Þegar við erum með örlítið geðbilaða keppendur. Tekur stingu. Í dag sagði verið 21 bíl skráður í sérotónaflokkin og svo eru þau fjögur í göttubílunum og það er gríðarlega mikil þáttaka í torfærinni, mikil spenna og við sjáum þannig líka bara í brekkunni áhugin fyrir íslenskum torfærum. Þið eruð yndisleg algjörlega. Fána,
detta hann aðeins í barðið. Þetta svona ákveðin. Bara látum vaða! Og svo fram af og öflug vinstri beygja. Alexander ætlar að keyra þetta varlega. En þetta er sennilega bara lognið á undan storminum, krakkar. Svo fer Nitro hjartað að slá, hann mynda turbo í þessum bíl. Enga síður, æsingurinn verður einhver. Svona. Hann ætlaði allavega, gerði það samt ekki. Fingum af Kína held ég. Eðlilega, þegar við sjáum lögulega afturenda þá verðum við að rósa þeim og benda vinum á. Kemur Toro. Þetta var nú eitt stopp, spurning hvað dómarinni segir við því. Hann tekur bakk, hann getur oft verið dýrt en þeir meta það sem svo, það sé betra að taka bakki heldur en að taka stikuna.
alveg að skila öllu því sem hann á að gera held ég. Hann gerir þau fullu, gerir alveg gott klapp fyrir þetta. Og upp kemur hann. Já. Þessi megi ætti ekki að vera neitt vandamál. Við afsakið frönskuna en mikið þau jöfum feginu þessu bíl. Sendur bótt að gera góða hluti. Vel gert, vel góð beygja. Tekur hann að stíkuna. Þetta til hálfan bíl. Og býttur á við. Eitthvað hann að stríða. Eða hann að stríða okkur. Nei, hann ákveður að fara ekki í enda barði. Þeir tím aurarar rjúka þarna upp eins og ekkert sé, hann ánægður með þetta. Tókar stiðnir að höfna. Það eru upp. Komdu með það, maður, komdu með það. Hann var í topp bara þeim í gær. Já, er þetta vel gert. Stopp og það er mínus út af. Geðsjúklingur þurfi lítið að kasta upp vegna stress á morgnana. Ég held að hann dreymi brekkur á næturnar. Að bítast í brekkunum, dansa þetta eins og ballettsýning. Við biðjum ljósmyndara að halda sér hæga. Members of the press, please don't run towards the cars. Strákurinn er heill á húfi.
auðvitað. Keppendur, torfar eru hvergi óhultari heldur en inn í bílnum. Yeah.
ansi grafið. Þannig fyrir neðan enda hliðið. Thank you.